La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Manam qipaman kutisaqchu, Hukan Calvario mundontinpaqmi, Hukan Calvario mundontinpaqmi, Hukan Calvario mundontinpaqmi, Manam qipaman kutisaqchu, manam qipaman kutisaqchu. Aleluya, gloria al Señor. Ñawpaqman riqkuna kaypi kachkanchik wawqiykuna paniykuna, mana qipaman kutiqkuna. Amén. Pasaykamun hapaninchik, gloria al Señor. Señorninchikpa palabranwan, gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Jesucristo, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik kuyasqa turiñañaykuna. Gloria a Dios, ñuwan Tayta Dios, ma gracias taqukuni kay bendiciones huykuasqanmanta. Chaynallata llapallaykichik hatariykuychik Dios Taytapa palabranta hawaykusunchik kay Salmos, gloria al Señor, pachak hukmanta puntaman, gloria a Jesús, aleluya. Sirvanchitapa saludakuni, gloria a Jesús, aleluya. Aleluya. Llapaykichik ñachu tariykunkichik turiykuna ñaykuna. Salmos 100 y capítulo 100, versículo 1. Gloria a Dios, aleluya. Alabado sea Dios. Kainata Tayta Dios pa palabran nin. Gloria al Señor, aleluya. Señor ninchik Jesucristo pa sutinpi, churin Jesucristo pa sutinpi, chuya Espíritu pa sutinpi, Tayta Dios pa palabranta hawaykusun. Gloria al Señor, aleluya. Mundontinpi llapachallan yachaqkuna, kusikuywan Diosta alabaychik, kusikuywan Tayta Diosta adoraychik, kusikuywan payman hamullaychik, Tayta Diosta Diosllapaqña riqsikuychik, paymi unanchaykullawarqanchik, runankunam ñuqanchikqa kallanchik, michinampi ubijanmi kanchik, templullampa punkullanta yaykuykuychik, payllamanña graciastapas justin, patillanta yaykuykuychik alabastin, alabaspa gracias niykullaychik, ancha allinma Tayta Dios niyayqa, wiñaypaqmi kuyakuyniyanja, wiñaypaqña ma chiqap kayniyanja. Gloria a Dios, aleluya. Chayllapit ñawichaykitaqim chaykuspa Dios Taytata gracias ta huykusun. Gracias Dios ni. Hatun kuyakuy sutikimanta. Gracias Padre Santo, tú eres bueno. Hamllam kanki allun Dios, hatun Dios. Yanapaykuwayku, Señor, gracias. Wasikipi kusikusisqa tarikuniku, Señor. Aleluya, gracias Padre, gracias Espíritu Santo. Hatun kitaytallay saminchaykuwayku, Señor amado. Gracias Padre, gracias Espíritu Santo. Gracias Dios Niyay, gracias Padre. En el nombre de Jesús, amén y amén. Gloria al Señor. Hermano Chicabel, continúan. Gloria a Jesús. Gloria a Dios, aleluya. Chayna wawqiykuna paniykuna, gloria al Señor. Himnokunawan takinanchikpaq, hukurtawan takiykusunchik. Hermano Rafaelito preparakamunqa, gloria al Señor. Ama manchakuychu nispanchik, aleluya. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqaykipuni paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqam qanwan kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Ama puni llakikuychu, Diosnillaykimi kani. Kallpanchallasqayki, yanapallasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqaykipuni paña makiwan. Gloria a Dios, aleluya. Chaynaqa, gloria al Señor. Pasaykamos hermano chico Rafaelito, gloria al Señor, himnokunawan. Aleluya. Gloria a Dios. Tiyaykuchik wawqiykuna paniykuna, gloria al Señor. Dios les bendiga, amados wawqi panikuna. Gloria a Dios, manam dignochu kaypi saykuyta munani, pero Dios taytapa munasqan kachun. Amén. Gloria a Dios. Himno 92 vamos a cantar, hermano. Amén. Gracias, Señor, en nombre de Jesús. Gracias, Padre. Amén. Gracias, Señor. Así dice la palabra, Señor. Hanaq pacha, Dios me cuidaba. Amén. Kay pacha, hanaq pacha, cuida Dios mi. Ñuqallayta cuidakuwan. Wayra qucha para kamachiqmi. Ñuqallayta kamachiwan. Kuyakuyki Diosnillay, suma suma taytallay. Dios, amén. Shainata himno 88, amén. Amén. Hay que alabar a Dios, amén. Con fe hemos venido acá y por fe estamos andando, amén. Y amén. Gracias, Señor. Alábales, porque usted mira a Dios por fe, amén. Taita Dios mi cae, amén. Si tú le crees, Dios te va a hablar en esta noche, amén. Gloria a Dios, amén. Gana Ima sumakmi Dios mantakikoy, suma sumakmi paiwang kausakoy, wañuy manta urgoy kunyawan, sunqullayta tikray kapuwan, paymi huqarin wakchakunata, tuñichintaqmi millay runata, takipusa taytallaymanqa, Jesusllaywan salvaqllaymanqa, quyllurkunapas yupasqallanmi, chaskakunapas riqsisqallanmi, Dios nillayqa atiyniyuqmi, yachayninpas wiña wiñaymi, puyullawanmi paqarikamun, suma parata chayaykachimun, hachullata llaqllarikachin, kawsayllata rikurikachin, wikuñakunam tarinqachuta, urpikunapas sumaq mikuyta, kusisqalla purikuyanku, saksaykuspa pawaykachanku. Diosmi kusikun unanchasqanwan, makillanmanta suyakunawan, kuyakuni taytallaytaqa, sapa p'unchaw uywallaytaqa, kusikuni taytallaywanqa, sapa p'unchaw uywallaytaqa. Gloria a Dios, amén. Ñuqaman kaykamalla, amén. Ñuqanchikwan hermano Chicabel, continúan. Gracias, Chico. Gloria a Dios, chaynaqa wawqikuna paniykuna, hermanonchik Silverio testimoniowan preparakamunqa, hukurutawan takiykusun, gloria al Señor. Aleluya. Más que Dios tan nispanchik, gloria al Señor. Aleluya. Más que Dios ta, más que Dios ta, kawsachkaspallara, más que Dios ta. Más que Dios ta, más que Dios ta, kawsachkaspallara, más que Dios ta. Soy asaminis paykija, punkuichqa kuruptinmi, hawallapi hiparunki, más que Dios ta. Soy asaminis paykija, punkuichqa kuruptinmi, hawallapi hiparunki, más que Dios ta. Más que Dios ta, más que Dios ta, kawsachkaspallara, más que Dios ta. Más que Dios ta, más que Dios ta, kawsachkaspallara, más que Soyasaqmi nispaykiqa punkuwichqa kuruptinmi hawallapi qhiparunki maskay Diosta. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Señor Jesusmanña, iñiy Señor Jesusmanña. Sunquykiwan iñispa salvo kayanki. Sunquykiwan iñispa salvo kayanki. Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Imatataq rurasaq salvo kanaypaq? Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Sunquykiwan iñispa salvo kayanki. Sunquykiwan iñispa salvo kayanki. Iñiy Jesucristomanña, iñiy Jesucristomanña. Amén, gloria al Señor. Pasaykamon hermanonchik Silverio testimoniowan. Amén. Tiyakuykuychik uyariykusunchik, gloria al Señor. Amén. Gloria, gloria. Gloria al Señor. Kuyasqa wawqi panaykuna, Tayta Diospa sutinpi napaykuykichis. Gloria al Señor. Gracias Tayta Dios makachun kaypi hatun bendición, huk privilegio quykuwasqanmanta. Gloria al Señor, manan kaypi fácil sayaychu. Gloria al Señor, manan facillachu. Y Tayta Dios aminchachun michiqninchik sierva Esther Castillo, hinallataq llapallan redes sociales pe hawakamuqkunata, enteromanta hawakamuqta llapallan wawqi panaykichu arimaqkuna. Tayta Dios aminchasunkichis. Amén. Y noqa cortollapi willaykusaykichis testimonioyta, y cuarentena ukhupi qhiparurani Limapi. Gloria al Señor, 15 días yaqa nachayki wasipi aprovechasaq espiritualmente nispa. Gloria al Señor, entonces 15 días yaparuqtin noqapaq sasachayku karan kuyasqa wawqi panay. Preocupación y familiaykuna llapan unquyta qallaykun chay unquy COVID unquywan. Hinaspa noqa preocupasa. Gloria al Señor. Pero Tayta Diosman confiakuyqa vale la pena, hermanas. Gloria al Señor. Allinmi Tayta Diosman confiakuy, payman hapipakuy. Hinaspaymi noqapas llakisqa, ¿no? Preocupasqa. Hinaspaymi huk familia unqurun llapan, wawantin, mamantin, wawachakunantin. Hinaspaymi jurakuyta qallaykuni. Aprovecharán karami vigilia internacional, ayuno internacional. Chaypi aprovechajana mandata llankaranichu, aprovecharana chaypi. Hinaspa Tayta Dios contestaba, hinaspa llapantawan sanoyarachin. Gloria al Señor, hinallataqmi huk tiyaypas unquruyanta kaq chay COVIDwan, kaq wasinpi. Paypaqpas kaq ayunakuyta qallaykuni, orakuyta, tukuy tuta. Vigilakunakaqtin aba aprovechaqani chay vigiliata. Zapatutan mana llankani chayqa aprovechani orakuyta llapanpaq. Paytapas kaq Tayta Dios hatarachillantaq. Gloria a Dios y hukkan primoy. Hinaspan paypa unqurusqa. Kaq chay unquyllawantaq. Esposontin hinaspa wawa iskaynin. Hinaspa waqaman niwan este primo malmi kashani. Imata ruwayman nispa waqaspa waqaman. Niwaqtiymi orakuyta qallaykuni parlapayana Tayta Diospa chuya qillqanmanta hinaspaymi orakuyta qallaykuyku. Mana pay yachanchu orakuyta na telefonontakama. Orakuyku kinsantiku hora, hora y media. Pero yachachini orakuyta pana manataq payni iglesiaman chayamunchu. Hinaspami yaqa semanamanta Tayta Dios sanuyarachillantaq paykunatapas kaq. Pero paykuna convertirukun esposantin. Gloria al Señor. Hinaspa kaq hinamanaqa unquruyantaq kaq primoy huknin kaq paypa hermanon haqay Puerto Maldonadopi. Pero chay primo haykurun kama este cuidados intensivos. Kaq paypis pay llakisallata kaq paymi waqaspa kaq hermano niwan primo. Imayna ñuqatapas Tayta Dios hatarachiwan. Icha chay hermanoy mana munanichu wañunanta. Kamapin kashan este kama usi. No, no sé, doctorkuna niwanku kanmi este chay unquy diabeteswanmi kasqa. Hatari kawsanqachu manañachu imaychus kakunqapas pero mana munanichu jovenllan nispa. Bueno, Tayta Dios munaqtinqa Tayta Dios makinman churasun. Si Tayta Diospi qan confiakunki, ñuqapas confiakusaq, yasiki Tayta Diosmi hatarichimunqa, kawsarachimunqa. Qallaykuyku orakuyta kaq. Ayunakuspa orakuyku tutakuna, sapa p'unchay. P'unchaykuna orakuyku. Gloria al Señor y Tayta Dios yanapawanku presenciawan, paypas wiqiwan. Hermano kuyasqay wawqiy kinsa p'unchay yaqa tawa p'unchaymanta hatariramusqa. Iskay semanamantaqa altata quramunku chay primoyta. Gloria al Señor y hina llapan huknin hermanaypas kaq igual vecinonkuna unquqtin kaq waqamullawantaq waqaspa llakikus mana mana mikhunaypas ganaschu kani imata ruwakusaqpas mayta rikusaqpas. Waqaman hermano hinan tarikushani yanapaykuway oracionniykuna nispa. Gloria al Señor y paypas igual sapa p'unchay sapa tarde tutakuna orakuspa. Pero Tayta Dios paytapas llakisqanta imaynan Tayta Diospi confiakuyqa kuyasqay wawqiypanay urqurun llakikuyninta. Chay huk hora hina orakuyku chaymanta nini imaynan kashanki nispa tapuni chaymi allinmi tarikuni manan no sé llakiswan purisharani manan ima ruwayta atisharanichu. Hinaspaymi Tayta Dios paytapas kaq consuelaran paypas kaq kashan dispuesto Tayta Dios servikunanpaq. Gloria al Señor. Mamaypas igualito preocupasqa kay llaqtaypi paytapas orakuyku nini yachachini Tayta Diosman este confiaku hapipakuy qampas mamá. Paypas kaq llaqtayman charullasata unquypas hinaspa pay llakisqa mana munanichu wañuyta kawsakuyta munani kanara jovenraqmi kani, pero paypaqpas kaq mañakuyta. Tutakuna, vigiliapi, ayunopi, aprovechaq kani chay cuarentenata kaq tawa killa hina. Gloria al Señor, chaypin Tayta Diospa hatun confia este tayta respuestanta qhawani. Gloria al Señor, ñuqa nini aún mana dignochu kani, mana merecenichu Tayta Diospa contestawananta. Kuyasqay wawqiypanay chaypi rikuna ñuqa Tayta Diospa hatun hatun kuyapayakuq kasqanta kuyasqay wawqiypanay. Gloria al Señor, llapallan qhawa en redes sociales qhawakamuqkuna wawqiy quizás tarikunki preocupasqa Tayta Diosman hapipakuy confiakuy. Gloria al Señor, ñuqa huk testimonio kani, ñuqa rikuni ñawiwan. Gloria al Señor, y con Taita Dios durante casi 15 años Taita Dios sirvikushani. Taita Dios durante 15 años rikuni noqa Taita Dios milagrukunata kuyasqa wawqi. Gloria al Señor, que kamayan kuyasqa wawqi pane, que testimonio. Gloria al Señor. Gloria a Dios. Ari gloria al Señor, ñuqanchikpaqa, aunque onqoy imapas hatun bendición, experiencia tarinanchikpaq, confianza hapinanchikpaq wawqiykuna paniykuna, gloria al Señor. Hermananchik Nancy pasaykamunqa kurukunawan sayarikuychik, gloria al Señor. A la verdad, gloria al Señor. Desde el principio ñuqa mana manchakurqanichu porque gloria al Señor ñuqa yacharqani imayna Tayta Dios llaqtanwan vidanchikunawan tratananta. Amén. Gloria al Señor. A la verdad no sé, mana ñuqa kunankama musyanichu chay unquyta, gloria al Señor. Porque siempre pasarjani paypi confiakuspa, orakuspa, gloria al Señor. Amén. Chaynaqa ñuqanchikwan paninchik Nancy, gloria al Señor. Aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik turikuna ñañaykuna, amén. Kay tutapi chaynayata rimakuykuna ancha kuyakuywan michiqninchik Esther Castilluta, amén. Makikita ujari turi ñañay, aleluya. Dios taytanchikqa kaypim kachkan, aleluya. Paymi kay panchawaqninchik, aleluya, ujariwaqninchik. Paymi ancha kuyakuq yupaychay, yupaychay. Ni simikiwan kuyaykim taytay. Hanmi amparakuna wasihina kanki, wahaychawaqni wasihina kanki, hanmi taytay, hatun haja, hinam kanki ñuqapaq taytay, hampi takyasa, hampi sayasa, hinaptinqa manan imapas, taytay, ay, aleluya, tiwanqachu, masyawanqachu, aleluya. Gloria a Dios. Presencia en masca mi hamunchik, aleluya. Atinin masca, kaipa masca, punta marinanchikpa, aleluya. Gloria al nombre de Jesús. Chuya Espíritu hakaipim kachkan, aleluya. Nanaykunata panampa, wishchunampa, hiyapakuyta wishchunampa, paskarinampa, tukuy watasqakunata, aleluya. Y rawashebikenda, aleluya, aleluya. Waqakuy Dios taytapaq ayllampi, amarumiyachichu sunquykita, aleluya. Y rabashebikenda, aleluya, aleluya. Y bakenda rabasay, aleluya. Kaypim Dios taytanchik, muyurichkan, hawawachkanchik, uyarisuchkanki, rimasqaykita, piensasqaykita, yachachkan pay, aleluya. Y rabakenda rabashe. Ñuqan mañakuni unanchaqni Diosniyta. Huachun atininta Eliseo manjina. Y rabashebikenda rabake rabashe. Y rabashebeki rabakai rebexeya. Chihap yupaychay, aleluya, siminchikwan sunqumanta. Kuyakuywan rimayninchikmi, yupaychayninchikmi, aleluya. Ñuqanchik unchik Dios taytaman yupaychayninchikta. Chaymi hispin hanaq pachaman, Dios taytanchikpa kasqanman, qayllanman sumaq perfume hina. Paypa sunqunta tupayku hinaptin wichirimun ati. Pay kachamun atininta, uncionta, donkunata, regalokunata, aleluya, ñuqanchikpa. Yupaychayninchikwanmi ñuqanchik tupaykunchik Dios taytanchikpa sunqunta. Kuyurichinchik makinta ñuqanchikpa favorninchikpi. Llaqtanchikpa favorninpi, ayllunchikpa favorninpi. Hirabashe vikendarabashe. Ñuqan mañakuni unanchani Diosnita, ñuqan mañakuni unanchani Diosnita, huachun atininta, Eliseo manjina, huachun atininta, Eliseo manjina, ñuqan mañakuni unanchani Diosnita, ñuqan mañakuni unanchani Diosnita, huachun atininta, Eliseo manjina, huachun atininta, Eliseo manjina, ñuqan mañakuni unanchani Diosnita, ñuqan mañakuni unanchani Diosnita, huachun atininta, Eliseo manjina, huachun atininta, Eliseo manjina, ati, ati, ati tan munani, ati, ati, Gracias. Yachaneham ñuqapa kawsaynipi haturuanaykita. Iñiy turiñañayni, aleluya. Y kawashemekenda, aleluya, aleluya. Chihapuni Dios taytan chiha maskaptinchik, aleluya. Chihapta sunquwan maskaptinchik payqa hamunmi kawsayninchik. Sumami Dios taytapa yanapakuynin chaski, aleluya, gloria a Dios. Dios taytanchis amen chasunkichik, amén, ñawpaqman turinchik, Abel pusawasun, amén. Gloria a Dios. Imasomajme taytanchikman alaba y gloria al Señor. Imasomajme, gloria al Señor, tiempo kunata kitawanchik, pero Dios pallaqtan masta rikcharichkan, gloria al Señor. Ñuqa chaywan masta kusikuni hatunta. Hayna punchawpas, orapipas juntay juntay, kaypipas juntay juntay. Porque necesitanchik, me creo que más ajuste, gloria al Señor, más kananchikpaq. Pero con un tiempo complicuchkan, gloria al Señor, chay chunka virgenkunamanta rimarisqan Señor ninchikpa. Aceiteyuq kaqkunam huñunakuchkanchik, alabachkanchik, aceitita yapakuchkanchik. Mana aceiteyuq templokuna, iglesiakuna, hinalla wichqarayachkan, mana kichankuraqchu wawqiykuna paniykuna. Entonces kunan brevepi mañakuykusunchik Diospa palabran uyariykunanchikpaq, gloria al Señor, sirvanchikta vidan usananpaq, gloria al Señor. Gracias taytallay, chaskiykuy kay alabanzaykuta taytallay. Chaskiykuy taytay, kay llaqtaykita, Señor, uqariwayku mastaraq, kallpanchawayku mastaraq, asiytikiwan yapawayku mastaraq taytay, llakipay taytay, kachkanmi congregacionkuna, wichqarayachkan taytay, faltachkan asitin papá, llakipay paykunatapas, sayarichiy paykunatapas, aunque kay sasachakuypi tarikuptiykupas, Señor, hinaspaya taytay, sirvaykipa simillanta, usay taytallay palabraykiwan simikiwan, taytay chaynapi papá, aún taytay may karumanta hawakamuqkunapas, uyarikunampa, cuentata hukunampa, ñuqaykupas kallpanchakunaykupas taytallay. Gracias, Señor. Señor Nico Jesucristo pasotempe, amén, gloria al Señor. Aleluya, gloria al Señor. Chay hawqiykuna paniykuna, ñuqawan kaykamalla, sirvanchik Estel Castillowan, papanchikpa palabranwan, apamuwasunchik, amén, payman dejaykusaq, gloria al Señor. Amén. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Amén. Dios taytanchikman kachun gloria, alabanza, ñañaykuna, turaykuna. Amén. Aleluya, payman kachun gloria, alabanza, aleluya. Diuninchik saminchasunkichik ñañallaykuna, amén, turallaykuna. Diuninchik mi kawsan, paymi kawsan, paymi huñunawanchik kunan, amén. Paypa qillqan uyarikunanchikpaq. Payta yupaychananchikpaq ñañallaykuna kay iglesia San Pablopi, amén. Jovenkuna dirigichikan sumaqllataña, atiymi chayamunqa ñañaykuna. Mas kasunmi runa simi rimaqkuna, atiytam Tayta Dios chaqchumuyta munan, vidanchikman, sunqunchikman, mas kasun mas taraq ñañallaykuna, mas kasun, amén. Kay Tiempo cuarentena, tiempo pandemia kuna unquykuna ukupi, amén. Tayta Dios huykuasunmi, Santo Espiritunta mañakuptinchikqa, aleluya, wiqiwan mañakuptinchikqa, Tayta Dios huasunmi. Hayka mañakuchkankichik Chuya Espiritupa. Amén, Dios taytanchik saminchasunkichik, amén. Hayka mañakuchkanchik llaqtanchikunapaq. Aleluya, wanchikunapaq, ayllunchikunapaq. Mañakusunchik, huk punchawmi Tayta Dios apawasun juiciuman, chaypi niwasun imatataq ruwarqanki kay qillqawan. Qamchaskikurqanki, yachachirankichu icha manachu. Chaypaqmi kawsanchik kay pachapi. Tayta Diospa iglesianqa chaypaqmi kawsan, runa masinchikunaman willananchikpaq. Amén. Aleluya, napaykunitaqmi, gloria al Señor, redes sociales, ukumanta, amén. Kay plataforma, ukumanta, Facebook nisqanmanta, amén. Saludukunata apachimuachkanchik, ñañaykuna, aleluya, amén. Kunallanmi paykuna uyarikamuchkan, gozakuchkan takikunawan, amén. Alabanzakunawan, aleluya. Emilio Chawa, haykam saludankichik, paypa saludawanchik, Emilia Chawa. Emilio, Tayta Dios saminchasunki, Rufino Taipe, Pastor Rufino, amén. Kusikunchikmi, amén. Aleluya, Tayta Dios saminchasunki, Pastor Rufino Taipe, amén. Bartolomé Rojas, Monsefu Chiclayo, Chiclayo mantapas hawakamuachkanchik, uya salud apachimuachkanchik, Basilia Mamani, Tayta Dios saminchasunki, Elizabeth Tomaya, Tayta Dios siempre, Elizabeth siempre sigue huachkanchik, ñañaykuna, turaykuna, Tayta Dios saminchachun, Gertrudis, Huachacuillica, Gertrudis, Tayta Dios saminchasunki, Beatriz Guzmán, Tayta Dios saminchasunki, Mauricia Huamán, Brenda Hilario, Celia Yachi, llaqtapi, Celia ñañanchik, Celia, karu llaqtamantan hawachkanchik, Huancavelica lawmanta, amén. Adelina Montes, haykam alabankichik Diosninchikta. Amén, achkam, aleluya, kunan uralla, rikuachkanchik, amén. Aleluya, kay ñuqanchik, maskat guardachkanchik protocolota, mana junta juntachu kachkanchik, pero llaqtakunapim uyarikamuachkanchik, uyarikamuchkan. Nacionkunapim uyarikamuchkan Diosninchikpa qillqanta quechuapi. Amén, quechuapi, runa simipi. Uraqa pasaykuchkanñam, amén, toque de queda apurawllaña. Amén, chaypaqmi palabrataña chaskiykusunchik apurawchalla. Kichaykuychik Diosninchikpa qillqanta Proverbios libropi capítulo 4, 20, 27, chaypi, amén. Apurawllam predicasun sunqunchikman, manañam tiempo kanchu puñurinapaqpas, manañam. Hansapakunapaqpas manam kanchu tiempo. Tiempoqa kachkan yupaychananchikpaq, ñañaykuna, turaykuna. Payman kachun gloria, alabanza, aleluya, aleluya, nispayki. Gloria al Señor, amén. Proverbios capítulo 20. Perdón, Proverbios 4, verso 20. Iskaychunka, iskaychunka hanchis niyuqkama. Diosninchik Jehová pasutinpi, Señor ninchik Jesucristo pasutinpi, Chuya Espíritu pasutinpi. Ninmi kaynata Diosninchikpa qillqan, llapaykichik ñachu ñañaykuna. Amén. Al uyarikuychik, uyarikuychik, mana liyachaqkunapas uyarikuychik. Ninmi churillay, rimapayasqaykunata uyari. Uyarishkankichikchu jovenkuna, kunan punchawmi jovenkunapa punchawnin, paykunam aleluya teman jovenkuna mozokuna riqsiy sunquykita, riqsikuy imayna sunquyki kasqanta ninmi Tayta Dios. Amén. Chaymi hampas al llapanchikmi riqsikusun imayna sunqunchik Tayta Diospa hayllanpi kasqanta. Chaymi nin kaypi churillay rimapayasqaykunata uyari. Yachachikuyniykunata sumaqta uyari. Chaykunamantaqa ama sapaqchakuychu. Sunquykipi waqaychay. Chaykunaqa tariqninkunapaqqa kawsaymi. Chaykunaqa cuerpunkupaqpas hampim. Uyarichkankichikchu. Tukuy ima waqaychasqaykimantapas aswanqa sunquykitayá waqaychay. Chaymantam imayna kawsaypas lluqsimun. Simikimanta mana allin rimaykunata wischuy, simikimanta llullakuyta wischuy. Ñawiykikunapas allin kaqta hawachun. Ñawikiqa ñawpaqmanyá qhawachun. Maymi purisqaykita allinta qhaway. Puriyniykikunaqa allinyá kachun. Alliqmanpas nitaq ichuqmanpas ama sapaqchakuychu. Mana allin ñanmantayá chakikita asuchiy. Papallay Diosllay, gracias kay sumaq qillqaykimanta. Yachachiwayku taytallay, irabaya sima riba babayke. Aleluya, wischuy llapa supay llapa mana allinta. Taytallay Diosllay, uyarichiy llapa runakunaman, awo jovenkunaman, musu sipaskunaman. Kay sumaq qillqaykita taytallay. Hatun Diosmi kanki taytay. Hatun Diosmi kanki. Almusukuna riqsikunan imayna sunqu kasqanta, imayna sunqun kasqanta. Allinchu hayllaykipi papay, imaynan paykunapa sunqun, usay vidallayta papallay, rimapayay wawaykikunaman, rimapayay taytallay, rimapayay. Hanman kachun gloria, hanman kachun alabanza. Gracias taytallay, gracias papallay. Aleluya, tiachaykuychik. Tiachaykuychik ñañaykuna, turaykuna tiachaykuychik. Aleluya. Achka mana riqsikunkuchu sunqunta. Aleluya. Pero Tayta Dios minin riqsikuy sunquykita. Amén. Imayna sunquyki kasqanta. Wakinkuna o llapanchikpas mana allinta yachanchikchu sunqunchikmanta. Pero Tayta Dios mi kaypi riqsichiwanchik sunqunchikta. Aleluya, paypa hayllampi allin sunqu kawsayniyuq kananchikpa. Tayta Diospa wawankunaqa allin sunquyuqmi kawsanku. Mana millay sunquwanchu. Sunqumanta hamun allin kawsay, mana allin kawsay. Kay sunquykimanta. Chaymi, aleluya, hamun. Imaynam ham kuyakuyniyki kan o mana kuyakuniyki kan sunquykimantam hamun. Chaymi Diosninchik nin churillay. Rimapayasqaykunata uyari. Imallinmi ñañaykuna Diosninchikpa qillqan uyarikuy. Kay qillqan uyarikuy imallinmi. Tayta Dios kikinmi nin nisqaykunata uyari. Maypitaq Tayta Dios rimapayawanchik? Tayta Dios rimapayawanchik qillqanpi. Qillqanpim, aleluya. Yachachikuyniykunata sumaqta uyari. Allintam uyarinanchik. Responsabilidadwanmi uyarikunanchik. Wasinman chayamuspapas hamunanchik imatataq taytay yachachiwanki, imatataq taytay hamniwanki kunan punchaw, yachaspam ñuqa ruwasaq nisqaykita. Chaynam ñuqanchik purinanchik. Chaykunamantaqa ama sapaqchakuychu sunquyki waqaychay. Imaynam ñuqanchik waqaychasun sunqunchikta. Mana allinman purinanpaq, mana allinman purichiwananchikpaq qillqanta uyarikuspanchik. Tayta Diospa qillqanta kasukuspanchik. Tukuy ima waqaychas chaymi nin, verso 23, imamantapas, tukuy ima waqaychasqaykimantapas, imamantapas, aswanqa sunquykitayá waqaychay. Sunqunchiktan waqaychananchik. Musu jovenkuna waqaychay sunquykita. Ima ninanmantataq nin sunquykita tukuy ima imamantapas sunquykita waqaychay. Aswanqa sunquykita waqaychay. Chaymanta hamun, chaymantas lluqsimun allin kaqkuna o mana allin kaqkuna. Allinman rimachisunki, allinman purichisunki, allin sunqu kaptiyki. Mana allin sunqu kaptiykim, aleluya, chay mana allin sunqu, rumi sunqu, chay mana kuyaku sunqu, saqrapa sunqun apasunki llutanman, huchaman, huchaman. Pero alli sunqu Cristo vidaykita cambiaykuptinmi, chay apasunki allin kawsayman. Tayta Diospa agradunpaq, aylluykipa agradunpaq, wiñay kawsaymanmi apasunki. Chaymi cuidanayki, cuidananchik sunqunchikta ñañallay. Sunqunchikta cuidananchik. Tayta Diosqa ninmiki, aleluya, kay purisqanchik sunqumantam depende. Amén. Si hamrikunki huk juventa, consagrado juventa, Tayta Dios kuya juventa, sunqunmi musuq sunqu. Chay sunqum aysachkan alabanzaman, chay sunqum aysachkan Tayta Diospa ñanninman, allinllataña ruwananpaq. Aleluya, Tayta Dios yupaychananpaq, Tayta Dios sirvikunanpaq, allinmanmi apan ñañallay turallay. Imataq sunquykipi, kay sunqunchikpim Tayta Diospa munasqan kanan. Aleluya, kay sunqunchikpiqa manam kanmanchu saqrapa munasqan, mundupa munasqan, ni aychanchik munasqan. Kay sunqunchikpiqa kanan Tayta Diospa munasqan. Imata munan Tayta Dios musu. Aleluya, sipas sunquyki. Aleluya, Tayta Diosman entreganaykita munan. Sunquykita entregay. Chaymi pay sunquykitapis paga. Paymi allinman apasunki. Aleluya, paymi allin ñanman apasunki. Aleluya, chaymi nin Tayta Dios sunquykita entregaway. Aleluya. Manam ñuqanchikqa mana allintaqa sirviyta atichwanchu, mana Tayta Diosman sunqunchikta quykuspaqa. Aleluya, sunqunchikta Tayta Diosman quykusun, chaymi pay yachachiwasun. Allin kawsayman riqsichiwasun mana allin sunquyuq kasqanchiktapas. Examinakusunchik ñuqanchik, imataq kay sunquypi, imanasqataq kaynata rimani. Amén. Imaynan sunquyki chaymi rimanki allinta o mana allinta. Sichuhan allinta rimanki, miskita rimanki, sumaqta rimanki, alli sunquchiki kanki. Sichuhan milla milla kanki, lisurakunata rimanki, chiqnikuyllaña simiyki, lisurallaña, piñallaña, ofensallaña simiyki, chay sunquykiqa mana chiki allinchu. Chaymi ham yachakunayki sunquykita imayna kasqanta, hinaspam entreganayki Tayta Diosman, musuq kawsayman, aleluya, yaykunaykipaq. Haykam alabankichik Tayta Diosta, ñañallay turallay. Alabay Tayta Diosta, alabay. Aleluya, chaymi Tayta Dios munan tukuy sunqunchikwan payta kuyananchikta. Sunqunchikwan, sunquwanmi kuyanchik. Chaymi nin churillay, rimapayasqaykunataqa uyari. Uyarinanchikmi. Tayta Dios rimapayasunki, uyarinayki, uyarinayki. Gloria kachun taytanchikman. Haykam uyarichkanki Diosninchik nisusqaykita. Uyarikuy, hinaspayki, tukuy sunquykiwan Tayta Diosta graciasta huy. Kay yachachikuyninkunata sumaqta uyari, sunquykiman churay. Chaykunamantaqa ama sapaqchakuychu. Sunquykipi waqaychay Tayta Dios nisusqaykita, Tayta Dios yachachisusqaykita, sunquykipi waqaychay. Chay sunquykipi Tayta Diospa qillqan kaspanmi allinta rimanki, allinta kawsanki. Tayta Diosqa allintam yachachiwanchik. Kawsaq Diosninchikqa allinmanmi apawanchik, allin sunquwanmi kawsachiwanchik. Aleluya, chaymi qam riqsikunayki sunquykita, imayna sunquyuq kasqaykita, imaynata qam riqsikunki. Aleluya, qam vidaykiwan, kikiyki vidaykiwan, imayna kawsasqaykiwan, imaynaman aleluya purisqaykiwan. Sichu qam purichkanki piñallaña, mana Tayta Diosta kuyankichu, Tayta Diospa wasinman mana hamuyta munankichu, sunquykiqa manaraqmi allinchu, sunquykiqa kachkan unqusqa. Tayta Diosmi sanuyachinqa sunquykita payman entregaptiyki. Kay sunqunchikmi ñañaykuna, aleluya, huk órgano principal kay vidanchikpi. Kay sunqunchikmi sapa punchaw latichkan kayna, ta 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 latichkan, amén. Chaypi chaysi kawsay. Kay sunqunchik sayarirunqa wañurunchik, pero kay sunqunchikmi kawsachiwanchik. Kay sunqunchiktam Tayta Dios huykuwanchik. Kay sunqunchikmi, aleluya, llapallan emocionninchik, imaynaña rabiaña, imayna kuyakuyña, imañapa chaypi churakun. Amén, chaymi ñuqanchik entregananchik Tayta Diosman chay sunquta, allinman apawananchikpaq. Haykam, haykam kusikunkichik. Aleluya, haykataq entregarunkichik sunqunchikta. Haykam entregarunkichik, amén. Aleluya, mana sunqunchikta runakuna, achka runakuna mana sunqunta entreganchu Tayta Diosman. Mana sunqunta entregasqanraykum Satanás churarukun sunqunpi, hinaspanmi apan mana allin kawsayman, lisurakunaman, delincuenciaman, traguman, borracheraman. Tayta Dios sunqunchikta hapiruspaqa chuya kawsayman apawanchik. Imallinmi Tayta Dios. Aleluya, imallinmi. Chaymi Allin sacha kanchik ñuqanchik. Paypa makinpiqa allin sacha, sutiriqsillam allin sachakuna. Amén. Allinta rurun, pero mana allin sachapas sutiriqsilla ñañaykuna turaykuna. Mana allinkunata ruwan. Pero ñuqanchikqa Tayta Diospa makinpi sunqunchikta churaykuptinchikqa alli sacham kanqa. Alli sacham kasun. Chaymi nin Mateo 12pi willakamun ñañaykuna allin sachaqa allinkunallatam ruran. Allin sunquqa allinkunallatam ruran. Mana allin sunquqa mana allin sachaqa mana allinkunallatam ruran. Aleluya, maypim riqsinchik sachata rurunpi. Alli ruruchu, ich imatam rurun chay allin sacha, allin sunqu. Sacham sunqu hina. Amén. Sunqu hina. Gloria al Señor. Mateo librupim kachkan kikin Tayta Dios nirqa discipulunkunata sunqunta riqsikunankupaq. Alli sachachu icha mana alli sachachu. Alli sunquchu icha mana alli sunquchu. Ñuqanchik riqsinchik sachakunata. Amén. Aleluya. Sachakuna kan. Amén. Wakin sachakuna kan. Imatam rurun? Kichkata. Kichka, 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 kichka. Wakin sachakuna waytata. Wakin sachakuna ñataq rurun, amén, frutakunata, manzanata, plátanos, aleluya, mandarina, pero chaypi riqsinchik rurunwan, chaynam runakuna ñuqanchiktapas riqsiwanchik, rurunchikpi, ima sunqu kasqanchikta riqsichikunchik ñuqanchik, aleluya, rurunchikpi, sunqunchikpi, chaymi Tayta Diosta qillqanta uyarikunanchik, alli sunquman ñuqanchik tikrananchikpa, manam purichwanchu millay sunquqa, millay sunquqa manam agradanchu Tayta Diosman, millay sunquqa saqrapa wawanmi, pipa wawanmi qam kanki ñañallay, aleluya. Gloria al Señor, aleluya. Maina, Tayta Dios, ima nimi kaypi, verso 34. Maqta urupa mirayninkuna, nirqam Señor ninchik Jesucristo. Imaynataq mana allin runakuna kachkaspaqa allin, allin kaqkunata qamkuna ruwankichik. Mana allin kaq, mana allin runa kaspaqa manam allinta ruwachuwanchu. Manam allinta rimachuwanchu. Mana allin runaqa mana allinllatam ruwanqa. Tragullamanmi aysakunqa, piliullamanmi pasanqa, suwakuyllamanmi pasanqa. Carcelpiñam kachkan achka chay mana allin puriqkuna, pero allin puriqkunaqa, aleluya, chay verso 35 nin allin ruwaq runaqa allin kaqkunatam sunqunpi waqaychan. Sunqunchikpi manam mana allinchu sunqunchikqa allinmi. Aleluya, mana ñuqanchik huchaman yaykuchwanchu. Sunqunchik allin kasqanrayku. Chaymi riqsikunki sunquykita. Imaynam sunquyki. Mana allin, allin runataqmi sunqunpi mana allin kaqkuna. Waqaychan mana allinkunata. Chaymi sunqunpi mana allin kaspa resentimiento, mal pensamiento. Aleluya. Manam Tayta Diostapas kasukunchu, Tayta mamantapas, ni pastornintapas kasukunchu, nisqanta ima hukuwan, man imam chay runa sunqun unqusqa, man allinchu sunqun. Sichu hampa sunquyki chayna, kaypim kachkan Cristunchik. Cristunchikmi, aleluya, sunquykita sanuyachinqa, alli sunqu kaspayki, alli sacha kanaykipaq, allinta rurunaykipaq. Ñuqanchikmi responsabilidad, Cristo kuyaqkuna, allinta ruruy, runakunan hawachkanchik, ayllunchikkunapas hawachkanchik, paykunapas allin kasqanta kayñan, allin kasqanta yachaspa, wasinman Tayta Diospa wasinman hamunanpaq, ñuqanchikpa nisqanchikta uyariwananchikpaq, alli sacha kaptinchikqa paykunapas allinmi kay ninqam, alli sunqu kaptinchikpas ninqam miki, amiguykikuna, amigaykikuna, runa masiyki, llaqta masiyki ninqa, allinmi cristiano kayqa kasqa, waqay alli sunqu wak musu, alli sunqu wak sipas, chaymi munani nispa miki, inspiración kanki, aleluya, chaymi ñuqanchikta huk kasqa huk David sutiyo, warmachalla kaspa, jovenchalla kaspa, sunqun karqa alli allin, sunqunqa karqa pay allin ruwaylla, Tayta Diosta alabaylla, Tayta maman kasukuylla, alli allinmi karqa sunqun ñañaykuna turaykuna, payman kachun gloria, alabanza, ima sumaqmi alli sunqu kay, ima sumaqmi, aleluya, amén, aleluya. Chaymi nin, aleluya, primera de Samuel capítulo 16, 7, amén, aleluya. Samuel se, aleluya, carga huk, huk profeta, huk Tayta Dios pa siervo. Saúl sutiyuq millay sunqu karqa siminpas, aleluya, nanachikuqllaña karqa, chiqnikuyllaña, millay runa karqa. Amén. Mana allintachu ruwarqa, mana Tayta Diosta kasukurqachu. Chaymi Samuel nirqa, kay runaqa manam kasunchu Tayta Diosta, hukta maskarusun. Sichu mana ñuqanchik kasukusunchu, ñuqanchik kay sunqunchik mana allin kaspa, llutanman sunqunchik apawasun, Tayta Diosmi maskakunqa hukta. Chay ham uyarikamuchkanki, chay tiyachkanki kaypi, privilegiopi Tayta Diospa wasinpi, sichu mana ham allintachu kawsanki, Tayta Diosmi apakamunqa hukta. Gloria kachun Taytanchikman. Tayta Diosmi ujarinqa. Imapaqmi Tayta Dios ujariwanchik ñañaykuna turaykuna, payta alabananchikpaq, payta kasukunanchikpaq, qillqan rimananchikpaq, llaqtakunaman chayananchikpaq, allinta sayaspanchik, allinta rurunanchikpaq. Amén. Chaysi pay kaypi Samuelta nirqa, amaya sumaq rikchaynintawan sayaynillantachu hawayqa, paytaqa manam munanichu. Pitam chaypi kachkarqa Isaípa wasinta, maskachkarqa reypaq, alli runata, alli sunquta haykam uyarichkankichik. Amén. Ñam pasasunña, amam puñuwaqñachu. Ale apurawcha uyarikuykuna challanmi tukusun. Amén. Ñam tukusunña. Gloria al Señor, aleluya. Runapa hawasqanqa manam ñuqapa hawasqay hinachu. Runaqa hawan, aleluya. Ichaqa sunquntam hawani. Hawallantam runaqa hawan. Ari ñuqanchik manam riqsinchikchu. Ñawpaqninchikpi huk qhari huk warmi, pero ñuqanchik hawanchik ñawinta, cuerpunta imatas hawanchik, pero sunquntaqa manam hawanchikchu. Tayta Diosmi hawan sunqunta. Tayta Diosmi hawan sunquykita, sunquyta, sunqunchikta paymi yachan. Paymi akllakun obranpaq. Imaynam akllakurqa rey Davidta. Amén. Aleluya nirqa corre Isaípa wasinman. Chaymi akllarukuni huk reyta. Chaytam unginayki nispa nirqa. Pero mana sutinta nirqachu. Corre nispalla nirqa. Entonces kay Samuel chayaykurqa wasinman. Hinaspa rikuykusqa alto runata. Buen musuta chayaykamusqa. Amén. Aleluya. Eliab sutiyuq runa. Yaykuykamusqa chay hukñataq chay. Kay chiki rey kanqa kay. Kayna sumaq runa, alto runa, kasqa, fuerzudo runa, kasqa, hatun runa, nispa. Pero Tayta Dios nirqa, ama hawaychu. Amén. Ama hawaychu ham, hawallanta. Ama hawaychu, manam paychu. Runakuna hawallanta hawan. Ñuqam riqsini sunqunta. Manam paychu, manam paychu. Chaymanta aklaykukurqa David sutiyuqta. Chaychu unqiykurqa rey kananpaq. Imanasqa kay runa karqa alli sunqu, suma sumaq sunqu, kuyapayakuq sunqu, tayta mamantapas uyarispa, aleluya, ubijata michispa, ubijanta responsabilidadwan, lobo kaptinpas wischustin, Tayta Diosman takistin, ima kamachikuywanpas kurrillaña, kasukuq, kasukuq, tukuy lawman alli sunqu karqa. Mana alli sunqu kaspaqa imaynataq kanman karqa, rebelde. Ma munanichu. Mana alli sunqukunaqa manam kasukunchu. Munasqayta rurakusqa pim pay niwananpaq. Ah, chaynikun. Pero alli sunqukunaqa gracias yachakusaq. Tayta Diospa makinpi churakusaq. Taytay sujetakusaqmi. Qampa munasqaykitam ruwasaq. Payman kachun gloria. Aleluya. Amén. Chaymi Proverbios 23, 26. Tayta Dios ninchik claruta niwanchik churillay sunquykita huykuway ñawikipas ñanni ñannikunata hawachun alli sunqu kaspaqa Tayta Diospa ñannintam hawasun ñañallaykuna alli sunqu kaspaqa paypa nisqantam kasukusun chaymi Tayta Dios nin sunquykita huway churillay hunaykim Tayta Diosman sunquykita. Aleluya, mana payman huspaqa manam allinmanchu chay sunquyki. Chay sunquykiqa pantachisunkim, llutanmanmi apasunki. Mana Tayta Diospa makinpi kaspa, mana Tayta Diosman entregaptiyki. Aleluya, pikunataq imaynataq entregana ninayki simiykiwan. Taytay sunquytam entregayki. Hampam sunquyki, sunqullay taytay. Huyki, paymi Juanchik kay vidanchikta. Amén. Paymi quwanchik, pero ñuqanchik huktawan entregananchik. Quykim taytay. Kay sunquymi mana allinchu, sunquymi chiqnikuy kan, kay sunquymi nanarayachkan, piñakuyllaña taytay kay sunquy. Yanapaway, entregaykim, entregaykim. Chaypim kasukuchkanki. Taytay nisunki churillay, quway sunquykita. Haykataq entregarunkichik sunquykichikta. Entregay sunquykita Tayta Diosman. Entregay mamallay, papallay, amén. Chaypim allinta kawsasun. Hamunqa batalla, hamunqa imapas, pero Tayta Diosmi tronon kanqa kay sunqunchikpi, paymi yanapawasun, paymi masyachiwasun, saqrapa imaynaña, aleluya, engañawaptinchikpas, yachaymi hamunqa vidanchikman, Tayta Diospa makinpi sunqunchik kaptinqa. Aleluya. Mateo libro pipas capítulo 5, kikin Señorninchik Jesucristo nimun kaynata, verso 27, 28, uyarirqankichikmi, nirqam Señorninchik Jesucristo. Amam waqllikunkichu nisqantapas. Ñuqam ichaqa nikichik, pipas warmita munapayasman, muyapayaspa, hawaqa sunqunpim waqllirukunña. Amén. Leypim nin aman waqllikunkichu. Imataq waqllikuy? Huk warmiwan pasan, qhari. Biblia nin, yanqata waqllikuwa, ama waqllikunkichu. Nin, Cristo nirqa, sichu chay runa hawaykun warmita, aleluya, hawaykun munapakuspa, sunqunpim waqllirukunña. Ña huchaparukunña. Castellanopi ya cometió adulterio. Amén. Waqllirukunña. Manaraqsi puñunanchu, aysananchu, kaylawan waklawan, sino munapayaspa, hawaspanmi waqllirukunña. Waqllirukunña ñañaykuna. Sunqunpi. Entonces, ñañallay, turallay, gloria al Señor, sunquykitan guardanayki. Amén. Kaymi runakuna mana gustanchu. Mana gustanchu. Imaynataq chayqa kanqa, llumpay extremista, llumpay legalistaqa, ima ñuqaqa ñawiyuqmi kani, hawasaqchiki warmitaqa imapaqtaq ñawiy kanqa, nispanki ninku. Pero manan chaynachu, ñawiykiqa chuyam kanan. Mana warmita hawaqchu, munapakuwaqchu, casado kaspaykiqa peor todavía. Amén. Aleluya. Warmiykipaqmi ñawiyki. Amén. Ñam sunquykiwan huchaparukunkiña. Aleluya, waqllirukunkiña. Wakinkuna mana, pero Bibliapa nisqanqa chihammi. Amén. Aleluya. Salmo 66, 18. Sunquypim hucha kaptinqa Tayta Diosqa manam uyariwanmanchu nirqa kay salmista. Sunquypi hucha kaptinqa maypitaq hucha churakun? Sunquykipi. Sunquypi hucha kaptinqa mana chiki Tayta Dios uyariwanmanchu karqa. Entonces imata ruwanayki, chuyayanayki sunquykipi. Tayta Diosman entreganayki sunquykita chuya vidapi kawsanaykipaq. Ama penjaypi purinaykipaq. Aleluya, Tayta Dios, aleluya, mañakusqaykitapas uyarisunaykipaq. Salmista chiqapuni yacharura, sunquypi hucha kaptinqa Tayta Diosqa mana chiki uyariwanmanchu karqa. Taytay, gracias chuyayaykachiwarqanki, qanmi uyariwanki, chaymi qampas munanayki Tayta Dios uyarisunaykita. Tayta Dios nisunaykita, aleluya, qam, aleluya, sunquykita, aleluya, qam waqaychanayki. Tayta Diosman churanayki, ima mañakusqayki, aleluya, Tayta Dios, aleluya, uyarisunaykipaq, hinaspa, uyarisuspayki, husunaykipaq. Hayka munankichik Tayta Dios husunaykichikta. Hayka munankichik ñañallay turallay. Aleluya. Tayta Diosmi, aleluya, sunqunchikta munan. Imam kay mensaje, ima ninmi musukunapa jovenkunata entregaway sunquykita. Sunquykiqa manam allinchu. Mana makiypiqa sunquyki manam allintachu apasunki. Chaymi qam entreganayki Cristoman kunan tutapuni sunquykita. Kusisqa kawsanaykipaq. Tayta Dios makinchikpi sunqunchikta churaspaqa allinmi kawsasun. Allinmi kawsasun, hayka makiykichik uqhariychik. Sunqunchikmi valin Tayta Diospa hayllanpi. Sunqunchikmi valen, kay sunqunchiktan cuidananchik imamantapas ninmiki. Cuiday sunquykita, guarday, cuida, chaymantam kawsay hamun. Chay ukumantam allinkuna o mana allinkuna lluqsimun. Sunquykita churay Tayta Diospa makinman. Aleluya. Si ñuqanchik, uyarichik ñañaykuna turaykuna, sichu ñuqanchik mana allintachu kawsasun, sunqunchik mana kuyanqachu Tayta Diosta, mana paypa makinmanchu churakusun, entonces mana ñuqanchik Tayta Dioswan, amén, allintachu apanakusun. No va a haber una buena relación, castellano. Mana allintachu apanakusun. Imatam ñuqanchik munananchik ñañaykuna turaykuna. Imatam munananchik ñuqanchik? Allintaya Tayta Dioswan rimanakuyta, Tayta Dioswan parlanakuyta, aleluya Tayta Dios kasukuyta, paypa kawsayninpi, bendicionninpi kawsakuyta. Pikunam kawsakunku Tayta Diospa bendicionninpi, Tayta Dios kuyaqkuna, Tayta Diospa makinpi sunqunchik kaptin, allinta apanakunchik Tayta Dioswan, payta kuyaptinchik. Maymanta hamun kuyakuy sunqumanta, maymanta hamun chiqnikuy sunqumanta, piñakuy imakunapa sunqumanta. Imaynam sunquyki ñañallay, turallay, aleluya, kunanmi entreganayki Cristopa makinman. Joel capítulo 2 verso 12 13 ninmi, Tayta Diosmi kaynata nin, qamkunaqa tukuy sunquwan kutiramuwaychik ayunuwan, waqakuywan, hinaspa qapariywan kutirikamuwaychik. Principalmente nin, qamkunaqa tukuy sunquwan, sunquykichikwan kutirimuwaychik, huchasapa runakuna, musu jovenkuna qhipaman kutirunki, sunquykiwan kutirimuy, hamuy ñuqaman, ayunuwan, aleluya, waqakuywan kutirimuwaychik. Tayta Diosmi hayawachkanchik. Achkam kaypi kachkanku, taytay kuyaykim, pero sunquykiqa manam Tayta Diospichu kachkan. Tayta hamurunki kayman, pero manam alabankichu Tayta Diosta. Manam taytay kuyaykim nispachu ninki. Sunquyki karu karu Tayta Diosmanta. Iman sunquykipi, qam yachanki. Iman sunquykipi. Imata sunquykipi ñañay? A ver, niykuway, hermanita. Iman sunquykipi? Ah, ñuqapa sunquypiqa llamkapakuymi. Puñuruspaymi temprano llamkapakusaq, qullqillam, qullqillam sunquypiqa. Chaymi sunquykipi. Si qampa sunquykipi kanman Tayta Dios, kunan upallalla mañan kawaqchu, gloria a Dios taytay, kuyaykim papallay, aleluya, aleluya, nispa qam kachkawaq Tayta Diospa wasinpi. Gloria a Dios, aleluya. Paymi munan kutirinanchikta. Sunquwan, waqaywan, ayunuwan. Manam ñañaykuna turaykuna ñuqa cristianum kani nillachu. Bibliata hapiykuspa chayarusaq nillachu. Imaynam sunquyki Tayta Diospa makinpi. Imaynam sunquyki Tayta Diospa makinpi. Gloria kachun Tayta Diospa. Sunquyki chiqapuni. Haykataq casado vida kawan purinkichik qamkuna. Haykam casado kankichik. Amén. Qam sunquykipi warmiyki kachkan, ¿no? Kuyanki esposaykita. Qampa esposaykitaq kuyanki. Haykam kuyankichik. Mana kuyanakuspaqa imaynataq kawaqchik. Mana rimanakuwaqchikchu. Ah, pitaq kay chiqnisqa rimayman. Ah, hey, kuchuman pasay. Chaynam kawan. Aw. Chaynam Tayta Diospa, Tayta Dioswanpas. Sunqunchikmi paywan kanan. Chaymi tutakuna mañakunchik, waqakunchik, papay. Sunquyta entregasqayki qanman ni. Taytay sunquwanmi kuyasqayki. Kay sunquymi qampaq kanan taytallay. Mañakuy kay sunqunchikmi paypaq ñañaykuna turaykuna kuyakuyninchikmi paypaq kanan. Sichu chaynaqa manan chayasunchu anaq pachaman. Aleluya. Chaymi verso 13 nin kay Joel capítulo 2. Qamkunaqa uyarichik sunquykichikta. Llikipaychik. Aleluya, ama pachaykichiktachu, sunquykichikta. Tayta Diosman kutirimuychik. Payqa kuyapayakuspa, llakipayakuqmi. Tayta Diospa sunqunqa suma sumaqmi. Kuyapayakuspa millay vidawan kachkaptinchikpas hinallan kuyawachkanchik, hinalla llakipayawachkanchik. Aleluya. Ama piñakuspa llumpay kuyapayakuqmi payqa. Aleluya. Castiganapaqña kachkaptinpas payqa pampachakuqmi. Ñap ñuqanchik infiernupaqña wakinkuna, pero hinallan kuyawachkanchik, hinalla hayawachkanchik, hinalla wawallay, huway sunquykita, huway kuyakuyniykita, huway vidaykita, rimapayaway, parlapayaway, allinta kawsay, amaña huchaman yaykuychu. Aleluya, haykam amin ninkichik ñañallay. Imaynam kuyakuynin Diosninchikpa. Entiende musukuna, sipaskuna entiendeychik, damakuna, caballerukuna. Aleluya, chihapta manan kuyankichu Tayta Diosta. Riqsikuykunan imayna sunquyki kasqanta. Chayna kaspaqa manam allin kanqachu comunicación Tayta Dioswan. Manam allinta kawsasunchu paywan. Amén. Chaymi ñuqa kumparachkaykichik matrimonioykichikwan. Mana allinta kuyanakuspaqa manam allinta parlawaqchikchu. Mana allinta parlaspapas manam allinta kuyanakuwaqchikchu. Allintam parlanayki, allintam kuyanakunayki. Comprensión kananpaq, chaynam Tayta Dioswanpas comprensionta maskana, sunqunchikta hunanchik. Aleluya, pay hatun kuyakuyniyuqmi. Proverbios capítulo 3. Chayta liykunki wasiykipipas, haynaspayki liyinayki Tayta Dioswan. Bibliata liyispaykim ham entiendinki Tayta Diospa voluntadninta. Bibliata liyispaykim ham yachayniyuq rikurirunki. Sunquykitapas riqsikunki. Imam sunquykipi? Iman sunquykipi? Cristochu sunquykipi? Haykapitaq Cristo sunqunpi kan? Alabay Tayta Diosta, aleluya. Aleluya, Taytachi qammi sunquypi. Qam kanki. Ninmi churillay. Aleluya, Proverbios capítulo 3. Tayta Dios niwanchik churillay. Yachachikuyniykunata ama qunqaychu. Tayta Diospa nisqantaqa yuyananchikmi. Imaynam qamta nisunki esposayki, amam qunqankichu, apamuwankim kayta. Qunqankichu, mana qunqankichu. Kuyaspaykim kasukunki. Esposoykipa nisunki, kayta kaytam ruwanki, amam qunqankichu, mana qunqankichu. Kasukunki esposoykita kuyaspa. Chaymi Tayta Dios nin, aman qunqankichu. Sichu ñuqanchik kuyasun, payta manan qunqasunchu kamachikuyninkunata. Manan qunqasunchu, kasukusunmi ñañallay turallay. Kay churillay yachachikuyniykunata aman qunqankichu. Kamachikuyniykunatapas sunquykipi waqaychanki. Maypi waqaychasun sunqunchikpi kamachikuyninkunata. Haykam guardachkankichik sunquykipi. Chay sunqunchikmi, aleluya, guardananchik. Hinaspaqa unay watakunam kawsakunki. Kusikuytawan hawkayaytam tarinki. Imallinmi sunqunchikpi qillqan waqaychay. Imatam tarisun kusikuyta, allin kawsaytam tarisunchik. Kuyapayakuytawanmi chiqap kaqtaqa amaya. Haykapipas saqiruychikchu. Apaychik kullarta hina, wallqakuychik. Tablapi hinaya sunquykipi qillqaruy kay qillqayta, amén. Hinaspaqa Diospa chaynataq runakunapa kuyakuynintam tarinki. Hasta runakunapas kuyawasunsi payta kuyaptinchik. Tayta Diospiya tukuy sunquykiwan hapipakuy. Sunqunchikwanmi hapipakunchikpas ñañallay. Aleluya. Yachallaykipi amaya, yachayllaykipi ama hapipakuychu ninmi. Sino ñuqapi hapipakuway, qillqaypi hapipakuway, presenciaypi hapipakuy ninmi. Sunquykiwan hapipakuy, tukuy ima ruwasqaykitapas Tayta Diosmi yuyaymanay hinaptinqa paymi munasqanman hina kawsachisunki. Imallinmi sunqunchik, imallinmi sunquyki, imallinmi Tayta Diosta sunqunchikwan maskay, sunqunchikwan kuyay, chayna kaspaqa allin kawsayman chayasun, wiñay kawsayman chayasun. Sayariykuy ñañallay turallay. Sayariykuy uram chayamuchkan. Chaypini Tayta Diosta. Papallay Diosllay. Qanmi kanki hatun Dios. Aleluya, aleluya. Kuyaykim yupaychaykim taytay. Hari kayqaya sunquy. Kayqaya sunquy qam riqsinkim sunquykuta. Imaynam nirqanki profeta Samuelta. Qamkuna hawallantam hawankichik ñuqam riqsini sunqunta. Qam riqsinkim taytallay sunquykupi ima kasqanta. Qam riqsinki wawaykikunapa ima sunqunpi kasqanta. Taytay entregaykikun kay sunquykuta. Aleluya wiñay kawsayman apawayku. Kuyakuyman apawayku taytay. Aleluya, aleluya. Oh, rebeya sima riba babay. Aleluya, imam sonjoiki. Chihapunin cuentata jukunki. Sonjoikim karu karu, sipas. Karu karu. Aleluya. Mozos, karu karu. Aleluya, vida sonjoikipi. Chay mana yupay chankichu. Chay mi manaña hampi, aleluya, kanñachu kuyakui. Aleluya, aleluya. Chaypi ni taytay pampachaykuway. Manañam hampiqa sunquy kanñachu. Sunquyqa llamkayllapiñam, wasillaypiñam, negociollaypiñam sunquyqa taytay. Llakipayaykuway, pampachaykuway. Chaypi mañakuy, chaypi mañakuy. Aleluya. Aleluya, papayay. Y rabababay, kimarribabay, así me rebeque. Pampachaykuayku, taytay, pampachaykuayku. Hamriqsinki sunquykuta llapaykupata. Musuqyaykachi, taytay. Hamta yupaychanaykupa. Aleluya, musuqyaykachi, Diosllay, aleluya. Amina kaspayki taytallay. Amina kaspayki Diosllay. Y rabaya sima arriba babaya se. Urrabababay kime rebeyase. Taytay, gracias. Gracias, taytay. Mañakuykikun, taytay. Kay hawakamuchkanku achkallaña. Riqsinki mayna sunqun kasqanta wawaykikunapata. Karu karupi taytay sunqun. Aleluya, pero chaynam kuyawankiku. Chaynam llakipayawankiku. Yanapaykuayku taytay. Chuy espíritu hamuy vidaykuman. Imaynataq mañakusaqku chuy espirituta. Sunquykuqa karu karupitaq. Aleluya, llakipayaykuayku taytay. Y rabababay akima arribayase. Hamuy sunquyman ni. Hamuy sunquyman. Kuyaykim taytay, kuyaykim ni. Kuyaykim, kuyaykim. Chihapchu kuyanki. Chihapchu kuyanki ñañallay. Y rababababay kima arribayase. Ari wasipi ñuqa ni chaypi prometikuy. Ari hamuchkanmi toque de queda wasipi mañakusaq. Chaypi wanakusaq allinta vigilakusaqmi. Hampa hayllaykipi taytay. Manam kayna kawsayta munanichu. Sunquyqa hampaqmi taytay. Hampaqmi sunquyqa. Kuyaykim yupaychaykim taytay. Aleluya, aleluya. Sunqullayman, sunqullayman. Yaykuykuy Jesusllay. Ukullayman, chawpillayman. Yaykuykuy Jesusllay. Sunqullay, alabay, alabay. Chawpillayman. Yaykuykuy Jesusllay. Ukullayman, chawpillayman. Yaykuykuy Jesusllay. Ukullayman, chawpillayman. Yaykuykuy Jesusllay. Aleluya. Aleluya, aleluya. Hanmankachun gloria. Hanmankachun alabanza. Aleluya, aleluya. Irrabababa. Gracias, Taytay. Gracias, Papallay. Gracias, Taytallay. Sayarikuy. Sayarikuy. Ñañallay, turallay, sayarikuy. Makichaykita ujari. Gracias, Taytay. Entregaykim sunquytani. Karu karupim karjani. Pero kunanmi entregayki sunquyta. Chaskikuy sunqullayta, papallay. Chaskikuy, Diosllay. Wischuy llapa supay llapa manallinta. Irrababay akiyase. Chaskiy papay sunquykuta. Chaskiy taytay. Wakinkuna wischupakunku qillqaykita. Wakinkuna mana kuyasunkichu. Aleluya. Pero qanmi nirqanki quway sunquykita. Entregaykikun kunan taytallay. Gracias, Jesús. Gracias, Taytay. Gracias, Papallay. Gracias, Diosllay. Aleluya. Amén. Despedí con chik, mi ñañaykuna, turaykuna. Amén. Haykam despedí con kichik. Aleluya, Tayta Dios, aminchachu. Aleluya, kay domingo pipas kasajkun. Aleluya, kasunchik kuska. Amén. Aleluya, sinallan chayamun saludo kuna. Aleluya, pero Radio Betel, aleluya, sapa tutallamanta. Allin willakuy lluqsimuchkan. Amén. Aleluya, 5 de la mañana llapallampa. Kaypipas saludo tapachimuanchik. Alejo Quispe, Tayta Dios aminchachun. Marisol Barbosa de Pichari, Brae, Tayta Dios aminchachun, Brae llaqtata, Huanta, tukuy lawa Ayacucho llaqtakunata, Tayta Dios aminchachun, zona 60. Leonidas Guisado, Tayta Dios aminchachun, Yon Garamendi, Tayta Dios aminchachun, Bernardino Retamoso, Tayta Dios aminchachun, amén. Raida Paitán, aleluya, Reina Pérez, Tayta Dios aminchachun, hermana Reina, amén. Felicita Figueroa, Braulia Concha, hermana Braulia, amén. Cuyaiki con Braulia, Maura Valerio, llapa ikichikta, kuyaykaykam kuyanchik. Kuyanchikmi mañakuchkanikum qamkunapas, qamkunapas mañapuayku, amén. Ñawpaqmanmi richkanchik kayllañam Cristunchik, sunqunchikmi paypa, haykam ninchik sampaqmi sunqunchik. Aleluya, amén. Aleluya, gracias hermano Ananías. Aleluya, mañakusunchik hermananchik Carmen Unok. Aleluya, esposunpaqpas, paykunam unquchkanku, amén. Mañakusunchik Tayta Dios huchanta, huchanta pampachananpaq hinaspa almanta salvananpaq hinaspa Tayta Dios sanuyachinanpaq cuerpunta. Amén. Aleluya, papay Diosllay. Mañakuykitaqmi llapallan wawaykikunapaqpas, taytay mañakuqkunapaqpas, taytallay, Carmen Unok, aleluya, pampachay, aleluya, Josantapas, aleluya, paykuna unquchkanku, kay unquywan, llapallanta hospitalkunapaqpas mañakuykiku, qam yachankim pikuna unquchkan, taytay salvaykuy almanta, salvaykuy almanta, wischuy, llapa unquy, llapa manallinta, churiyki Jesucristopa sutinpin papallay, mañakuykiku llapayku, sanuyachiy taytay kay matrimoniota, churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Haykam alaba. La avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión. a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.